Dipu Police Station angkang Yadav Computer akula dadung khonsing terona hemalong kedo ningkan krip aoso Songsar Tisso ingbo posibirta longdun. Ningkan ke thoman dode rapi chiti ni phain koira troxier ni kedo dun ahem phuatu maphan than pachini tekang ke pin pen ar nikang sampor phai plira chiti mapor malompen hemalong theglong ledet. Boha ke chaga hema sora tumpen penang an ridun lo sita theglong ledet lo. Lasike theglong abang aling tami nang pachini jia phansi khonsing teron tumpen chuning rilo. Pinpur me Songsar Tisso hem binong mate arong ke veskar bianglong umsuai rapadang arong asor mensing Tisso lapen kareng sinarpiatum asupo pusi than. Lasi bangso so phan theglong abang aling tami screen along ke paklang pon 9854 715 222 a phone number along birta nang kapaleji aphan khonsing teron atum chuningri. News report Karbianglong Live.